بخير الحمد والعافية. لله. الله المستعان. عفوا. طيب، بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن استنى واهتدى واتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، بارك الله فيكم. سنبدأ درسنا لهذا اليوم بإذن الله تعالى، ودرسنا هو شرح أصول رواية قالون عن نافع من طريق الشاطبية. وبدأنا بشرح الأصول وقفنا عند الاستفهام المكرر. وإن شاء الله تعالى في هذه الدقائق سنشرح ذلك بإذن الله تعالى. نعم. طيب شيخنا، حياكم الله. الله يحييك. طيب، ممكن قبل أن نبدأ في الشرح يعني نحن نريد أن نتعرف بعضنا بعضا، ممكن شيخ؟ يعني نعم ممكن. لكي يعني تعرف جميع الطلاب إن شاء الله. طيب، إذن في بداية سنتعرف بعضنا بعضا إن شاء الله، ونبدأ من أنا بنفسي. اسمي رزقي فخر سبتياwan، وأنا من يوغياكرتا، والآن يعني أدرس في معهد العلوم الإسلامية والعربية بجاكرتا، ويسمى بليبيا في قسم الشريعة. نعم. ثم بعد ذلك تفضل أستاذ أحمد بوديانتو. نعم، ممكن الاسم ثم نعم تفضل أستاذ. أو يعني يليه Ustadz Azhar, tafadhol Ustadz. Nama, kemudian dari mana, dan aktivitas sekarang apa gitu. Tafadhol. Lam nasma' sautak, Syekh. Baik. Waalaikumsalam warahmatullahi. مسموع شيخنا؟ نعم مسموع. نعم تفضل. حياكم الله شيخنا. اسمي أزهار ابن علي. ولدت في سومطرة الغربية، وأسكن في جنبي شيخنا، والآن أدرس في معهد العلوم الإسلامية بجاكرتا مثل الأستاذ رزقي، فنحن في نفس الجامعة. هكذا شيخنا، جزاكم الله خيرا، أحسن الله إليكم. ثم يليه أستاذ بودي عبد الله. تفضل أستاذ. طيب، بسم الله. اسمي بودي عبد الله. أنا من رياض، والآن أنا أدرس في معهد علوم الإسلام العربية في جاكرتا، يعني في قسم العلوم. نعم، حياكم. طيب، ثم يليه تفضل أستاذ أحمد. جاهز؟ أستاذ مرحلي، تفضل أستاذ. نعم أستاذ. السلام عليكم يا شيخ،
Asatiz. Ismi Marhali. وأنا أسكن في تنغران وأنا الآن أدرس القرآن في المسجد في قريتي. ما شاء الله. ما شاء الله بكم. شكرا. طيب ثم يليه أستاذ أحمد ريحان. نعم تفضل أستاذ. هل ممكن؟ طيب. نعم شيخنا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. اسمي أحمد ريحان صبا، أنا من أتيغول. والآن أنا مدرس. عنده مركز شيخ، مركز لتعليم القرآن. ما شاء الله. نفع الله به. نعم أستاذ أحمد ريحان. أحمد ريحان. نعم. من أي مدينة؟ من مدينة تقال. تقال جاوي الوسطى. نعم. جاوي الوسطى. نعم. أيوة. بارك الله فيك وفي جميع الإخوان. بارك الله في أزهر، بارك الله في ودي، بارك الله في جميع الإخوة جميعا. نعم. طيب ثم أستاذ دوي أري، تفضل أستاذ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ اسمي دوي أري، أنا من ملال جاوي شرقية. Jawa Timur. نعم جاوي الشرقية. نعم. شرقية. أنا مدرس في المدرسة ابتدائية، مدرس قرآن. تفضل. ثم يليه أستاذ ريكي أدريان. نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. اسمي ريكي أدريان. سكنت في جاكرتا غربية والآن أدرس في معهد عبد الحليم في جاكرتا غربية أيضا، وأدرس أيضا في المساجد. نعم خلاص. نفع الله بك أستاذ ريكي. نفع الله بك. بارك الله فيك. ثم أستاذ أحمد بوديانto. تفضل أستاذ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hayakumullah ya Syekh. Allah yahyiik. Ahmad Budianto bin Tumirin. Ana min Madinati Batu. Ana tilmid Ustadz Rizki. Allahumma musta'an. La. خلاص. نحن كلنا من تلاميذ الشيخ أبو عبد الرحمن. الله يبارك فيك. نفع الله بكم الإسلام والمسلمين. آمين اللهم آمين. آمين. ما شاء الله. باتوا هذه Malang. نعم مالانج صحيح. باتوا في مدينة مالانج. أيوة. بارك الله فيك. طيب نستمر. طيب أستاذ محمد رزقي موجود؟ نعم موجود. ما شاء الله. حياك الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا شيخ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وحياكم يا شيخ. أنا قبل شروع الكلام أعتذر على أني لا يمكنني أن أشغل الكاميرا، لا أستحي منكم في الأول شيء. طيب اسمي محمد رزقي مرحالي يا شيخ. أنا ابن أستاذ مرحالي هنا. ما شاء الله. الأب والابن في نفس المجلس. آنفا ذكر أبي مرحالي، هذا أبي وأنا ابنه، وأنا الحين طالب في كلية المسجد النبوي. ما شاء الله. بارك الله فيك. جزاكم الله خير شيخ. نعم. بارك الله فيكما جميعا. ما شاء الله. الابن والأب. أين الأب اسمه من؟ مرحالي شيخ. مرحالي موجود الآن. موجود أستاذ مرحالي. أين هو في الصورة؟ لا أراه.
Nah, Ustadz Nurhali bisa buka kamera mungkin. Masya أوه نعم نعم معروف. خلاص نعم. بارك الله فيك. Topik barakallahu. Ya. بارك الله في الأب وبارك الله في الابن. بارك الله فيكما جميعا. اللهم آمين. طيب نبدأ. نعم. طيب إذا نبدأ. بقي واحد يعني أستاذ ريفالدو. Ya, mungkin huwa ma'ruf yani. نعم. نعم. يعرف. طيب. تفضل. لكن هو غير موجود في طيب. الغرفة. نعم. طيب إذا نبدأ شيخ. يعني كلنا تعرفنا. نعم. طيب. نبدأ الدرس. نعم نبدأ. طيب افتح الكتاب حتى أرى أمامي. طيب. Ini الآن في الباب استفهام المكرر شيخ. الاستفهام مكرر. استفهام المكرر. طيب. يا حبذا كل واحد يأخذ مصحف في يده. نعم كل طالب يأخذ في يده مصحف. طيب بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، الاستفهام المكرر يعني هو أن يأتي جملة أو آية موجود استفهامين، استفهام في كلمة ثم استفهام مرة أخرى في كلمة. مثلا أإذا متنا أإنا، استفهامين، أن يأتي استفهامان في آية أو في آيتين متتابع، يعني استفهام ثم بعده استفهام، هذا يسمى مكرر. استفهام مكرر يعني مرتين، أن يأتي الاستفهام ويتكرر في آية أو في آيتين. نعم، أن يتكرر. مثال: أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا، هذا استفهامان تكررا. فماذا يقرأ قالون في هذا؟ إن شاء الله الآن سنوضح لكم كيف يقرأ قالون الاستفهام المكرر. Ya, bismillah. Pada pertemuan kali ini kita akan melanjutkan usul riwayah qaulun. Berikutnya yaitu pada bab al-istifham mukarrar. Al-istifham al-mukarrar yaitu adalah istifham kalimat pertanyaan gitu ya, yang terulang dalam satu maqta' atau dalam satu ayat. Dalam satu ayat di situ terdapat dua istifham atau kata pertanyaan gitu. Nah, dalam satu ayat terdapat dua kalimat pertanyaan. Contohnya di sini misalkan waqala alladziina kafaru a'iza. Ya, a'iza ada a di situ, hamzah di situ bimakna istifham. Kemudian kunna turaba wa abauna a'inna lamukhrajun. A di sini juga sebagai istifham. Jadi dalam satu ayat terdapat dua istifham. Maka di sini kita akan belajar bagaimana Imam Qaulun itu membaca atau usul riwayat Qaulun. Bagaimana Imam Qaulun di situ membaca terkait bab istifham ini. Naam Syekh. طيب هذا ينقسم إلى قسمين. القسم الأول استفهم في الأول وأخبر في الثاني، يعني الأول همزتين إذا، ثم يأتي الثاني همزة واحدة إنا هكذا. الأول استفهام يعني همزتين، وأخبر في الثاني يعني الكلمة الثانية همزة واحدة. الموضع الأول سورة الرعد الآية رقم 5. افتح سورة الرعد الآية رقم 5. نعم،
افتح سورة الرعد الآية رقم 5. الآية Baik, mungkin رقم bisa 5. di اقرأ Nah, أستاذ. bisa di طيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أإذا كنا عظاما ورفاتا عفوا لا نعم أإذا كنا ترابا أإنا لمخرجون. لا أستاذ، الآية في سورة الرعد رقم 5 وإن تعجب. معذرة. نعم. وإن تعجب فعجب قولهم أإذا حفص وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد. نعم هذا حفص، أإذا كنا ترابا أإنا، لكن قالون استفهم في الأول، قرأ مثل حفص أإذا كنا، وأخبر في الثاني إنا، همزة واحدة، إنا لفي خلق جديد. نعم هكذا قرأ قالون، استفهم في الأول أإذا همزتين كنا ترابا، وأخبر في الثاني همزة واحدة إنا لفي خلق جديد. نعم بين لهم هذا أستاذ. Nah, حاضر. Baik, istifham mukarrar ini terbagi menjadi dua. Ya, pembagian pertama di situ yaitu istifham pertama itu atau hamzah pertama berupa di situ hamzah istifham. Kemudian di situ hamzah yang kedua itu berupa khobar, ya, hamzah khobariyah. Jadi di situ untuk yang pertama itu ada dua hamzah, ya, aidza, ya. Kemudian di kata yang kedua di situ hamzahnya satu aja, yaitu menunjukkan khobar di situ. Idza, ya di sini contohnya aidza kunna turaban inna lafi khalqin jadid. Nah, maka ini pembagian yang pertama. Jadi yang hamzah pertama kata pertama itu hamzah istifham, kemudian kata kedua itu berupa kalimat khobariyah seperti itu. Kemudian نعم الموضع الثاني في سورة الإسراء الآية رقم 49. نعم ترجم لهم هذا. Baik, silakan bisa dibuka mushaf surat Al-Isra. Nah, ayat 49. Silakan bisa dibuka mushaf ya. نعم اقرأ يا أزهر الآية وقالوا أإذا وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا. نعم ممتاز. هذه الآية برواية حفص موجود استفهام ثم استفهام أإذا كنا ثم أإنا، لكن رواية قالون الثاني مخبر به، يعني همزة واحدة إنا لمبعوثون وليس أإنا لمبعوثون. نعم الموضع الثالث. طيب عفوا ترجم لهم يا أستاذ. طيب نعم. Baik, intinya kalau di Hafs yang kita baca tadi itu Hafs di situ ada dua hamzah di situ berupa istifham. Artinya di dua hamzah mukarrar di situ kalau Hafs itu di situ dua-duanya adalah posisinya sebagai hamzah istifham itu kalau Hafs. Jadi aidza dan ainna itu kalau Hafs. Adapun kalau Qalun di situ hamzah istifhamnya yang pertama aja, ya, aidza. Ya, kemudian hamzah yang kedua di situ sebagai khobariyah, kalimat khobariyah. Ya, inna lamukhrajun misalnya seperti itu. Ya, itu kalau Qalun. Ya. Nah. والموضع الثالث في سورة الإسراء أيضا
الآية رقم 98. كذلك استفهم في الأول وأخبر في الثاني. الموضع الذي بعده في سورة المؤمنون، الآية رقم 82 عفوا 82. استفهم في الأول وأخبر في الثاني. وكذلك سورة السجدة، وكذلك سورة الصافات موضعين، وكذلك سورة الواقعة، كذلك سورة النازعات، وكذلك سورة الأعراف. كل هذه المواضع وعددها كما ترون أمامكم. الأصل هو 9 مواضع، لكن هنا كم؟ 10. أيوة 10. ذكر أيضا سورة النازعات. نعم. ننظر سورة النازعات هل موجود فيها؟ طيب هذه المواضع بارك الله فيكم يوجد فيها استفهام في الأول وإخبار في الثاني. نعم. أيوة. Nah, jadi seperti itu ya. Jadi di sini terkait istifham mukarrar pembagian pertama, yaitu yang pertama itu hamzah pertama sebagai hamzah istifham, adapun kalimat berikutnya yang kedua itu sebagai kalimat khobariyah. Nah, ini pembagian pertama dan di sini ada di 10 tempat, ada 10 tempat di sini. Nah, Syekh. Nah, barakallahu fikum. ثم الموضع الثاني أو القسم الثاني في الاستفهام المكرر أخبر في الأول واستفهم في الثاني. أخبر في الأول واستفهم في الثاني، وهذا في سورة ماذا؟ العنكبوت. سورة النمل. سورة النمل قول الله عز وجل: وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وعظاما. الآية رقم 67. نعم. قالون يقرأ فقط في الأول همزة واحدة: إذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا. يقرأ هكذا، الأول همزة والثاني همزتين. والموضع الثاني في سورة العنكبوت: أئنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد عفوا الأول أخبر والثاني استفهم، يعني قرأ في الأول بهمزة واحدة في سورة العنكبوت، وقرأ في الثاني بهمزتين، أخبر في الأول واستفهم في الثاني. الآية بارك الله فيكم رقم 28 والآية رقم 29. ولوطا إذ قال لقومه إنكم همزة واحدة والثاني أئنكم. وافق حفص في هذا، وافق قالون حفص في هذا الموضع. نعم بارك الله فيك. Baik. Kemudian pembagian yang kedua atau bagian yang kedua di sini kebalikannya ya, kebalikan seperti yang pertama, kebalikan yaitu yang pertama itu berupa kalimat khobariyah atau jumlah khobariyah. Kemudian yang kedua, bagian kedua berikutnya adalah di situ berupa kalimat istifhamiyah. Ada istifham di situ, ada hamzah istifhamnya. Jadi yang pertama itu hamzahnya 1 ya, idza. Kemudian yang kedua di kalimat kedua hamzahnya ada 2 karena di situ ada hamzah istifham. Maka di sini berlaku di 2 tempat. Yang pertama di surat An-Naml ayat 67 dan yang kedua di surat Al-Ankabut 28 29. Naam Syekh. طيب. وفي سورة العنكبوت وافق قالون حفص، يعني قرأ مثل حفص. تمام. طيب نستمر في الأصول. طيب نعم شيخ. باب الهمزات. باب الهمزات. الهمزتين
في كلمة والهمزتين في كلمتين. هذا تقسيم باب الهمزات. إما موجود همزتان في كلمة واحدة مثل أنت، أو موجود همزة في كلمة ثم همزة في كلمة الأخرى. جاء أمة، هذا همزتان. طيب نبدأ بالقسم الأول وهو الهمزتين في كلمة واحدة، وهذا ينقسم إلى ثلاثة أقسام: همزة مفتوحة، أقصد الثانية مكسورة، الثانية مضمومة. طبعا الهمزة الأولى دائما هي مفتوحة: أأنت، أأعجمي، أئنكم، أآمنتم، أئمة. الأولى هذه لا خلاف فيها، اتفق العلماء أنها مفتوحة دائما. الخلاف في الهمزة الثانية. انتبهوا، نحن الآن نتكلم على الهمزتين في كلمة واحدة. نعم، الهمزتين في كلمة واحدة. نعود الكلام مرة أخرى، نكرر الكلام مرة أخرى. الهمزات تنقسم إلى قسمين: همزتين في كلمة واحد، اثنين همزتين في كلمتين. طيب نبدأ بالقسم الأول، الهمزتين في كلمة. تنقسم إلى ثلاثة أقسام: أن تكون الهمزة الثانية مفتوحة، أن تكون الهمزة الثانية مكسورة، أن تكون الهمزة الثانية مضمومة. فإذا كانت الهمزة الثانية مفتوحة مثل أنت، أو الهمزة الثانية مكسورة مثل أئنكم، أو الهمزة الثانية مضمومة مثل أنزل، أنبئكم. قرأها الإمام قالون كلها بالتسهيل، الثانية مع إدخال ألف بينهما. يعني أنت قرأ أنت، أئنكم إنكم، يزيد في الوسط ألف. أنزل الأولى مفتوحة دائما، ثم بعدها ألف مد، هذا يسمى إدخال. ثم الهمزة الثانية تسهيل: أنت، إنكم، أنزل. نعم. نعم شيخ. Kemudian kita beranjak ke bab berikutnya, yaitu di sini terkait babul hamazat. Ya, maka di sini babul hamazat atau hamzah itu terbagi menjadi dua bagian. Pertama, pertemuan dua hamzah dalam satu kata, dan pembagian yang kedua pertemuan dua hamzah dalam dua kata terpisah. Ya, dua kata terpisah. Maka di sini yang pertama adalah pertemuan dua hamzah dalam satu kata. Ini terbagi menjadi tiga macam. Maka di sini dua hamzah ini terdapat dua unsur. Ya, hamzah pertama itu sebagai hamzah istifham, dan itu dia selalu fathah, ya kan? Hamzah istifham selalu fathah. Kemudian yang menjadi sasaran adalah hamzah kedua ini. Nah, kita akan menentukan hamzah kedua ini cara bacanya seperti apa. Maka di sini terbagi menjadi tiga. Hamzah yang kedua itu berupa fathah, kemudian hamzah yang kedua berupa kasroh, dan yang ketiga berupa dhammah. Contohnya a'ata, a'innakum, dan a'unzila, gitu ya. Kemudian bagaimana Imam Qalun membaca bab ini atau pertemuan dua hamzah dalam satu kata? Maka semua dari ketiga bagian ini itu Imam Qalun membaca dengan tashil. Hamzah keduanya ditashilkan, ya.
Jadi ya. Tashil itu apa? Ya, mengucapkan antara hamzah dengan alif, ya, pertengahan. Itu tashil. Ma'a idkhal alif bainahuma, disertai menambahkan alif di antara dua hamzahnya. Itu namanya idkhal. Jadi ada dua istilah ya. Istilah pertama tashil, itu mengucapkan hamzah antara hamzah dengan alif, itu tashil. Kemudian istilah yang kedua itu idkhal. Apa itu idkhal? Idkhal adalah menambahkan alif di antara dua hamzah tadi. Ya. Jadi kita panjangkan. Bacanya gimana? Misalkan yang fathah ya, aa ya. Anta a'jami. Jadi hamzah pertama kita panjangkan dulu 2 harokat. Dan bacanya tahqiq dengan tahqiq jelas. Kemudian baru hamzah kedua kita tasdilkan. A'jami. Kemudian contoh yang kasroh, ainnakum. Kemudian contoh yang lain, aidza, gitu. Contoh berikutnya, awazila, gitu ya. Jadi ini namanya tashil disertai idkhal. Ya, tashil hamzah thaniyah ma'a idkhal alif bainahuma. Naam Syekh. نعم بارك الله فيكم. ويستثنى من ذلك مواضع أو 3 كلمات. الكلمة الأولى أآمنتم، والثانية أآلهتنا، الثالثة أئمة. فإن قالون لا يدخل بينهما ألفا. اقرأ آمنتم أئمة آلهتنا. تسهيل الثانية دون إدخال ألف. كذلك كلمة أشهد، هذه الكلمة الرابعة، فإن الإمام قالون يزيد همزة مضمومة، يزيد همزة مضمومة ويسكن الشين. أشهد، وله إدخال وعدم الإدخال. أشهد، هذا إدخال. هذا عدم إدخال. نعم، يزيد همزة ويسكن الشين. نعم بارك الله فيك. السؤال شيخ يعني أشهد همزة ثانية بالتسهيل أو بالتحقيق شيخ؟ في نعم سورة الزخرف. نعم بالتسهيل أو إذا كان على مذهبه فالمذهب بالتسهيل. بالتسهيل. نعم. طيب. نعم مذهبه بالتسهيل. Ayo. Baik, kemudian masih lanjutan dari pertemuan dua hamzah dalam satu kata. Ini di sini ada pengecualiannya, ada pengecualian dari kaidah yang tadi disebutkan. Maka di sini ada 3 kata ya. Pertama pada kata a'amantum, maka di situ kemudian kalimat kedua pada a'immah dan yang ketiga pada a'alihatuna. Maka di sini di 3 kata ini Imam Qalun di situ hanya dengan tashil hamzah kedua aja, tanpa adanya idkhal. Ya, idkhal tadi apa? Tambahan alif di antara kedua hamzah. Jadi bacanya amantum, gitu. Alihatuna, aimmah, gitu. Tanpa ada idkhal di antara kedua hamzah. Kemudian pada kata aushhidu, ya, aushhidu di surat Az-Zukhruf, maka di sini Imam Qalun menambahkan hamzah. Ya, ada hamzah istifhamnya di depan di sini. Ditambahkan hamzah, ditambahkan hamzah yang dhammah di sini. Ya, kemudian shinnya disukunkan. Dan di sini khusus kata aushhidu ini memiliki 2 wajah. Ya, bisa dibaca 2 cara. Pertama dengan idkhal alif, ya, aushhidu, dan yang kedua dengan tanpa idkhal, aushhidu. Nah, المقدم يا أستاذ. أيوة. الإدخال هو المقدم. طيب yang Nah, wajah yang diutamakan atau wajah muqaddam adalah yang dengan idkhal. Aushhidu, seperti itu. Nah, Syekh. طيب نستمر بارك الله فيكم. القسم الثاني الهمزتين في كلمتين إذا جاءت
همزة في آخر الكلمة الأولى، وهمزة في أول الكلمة الثانية، فإن هذا ينقسم إلى قسمين. القسم الأول الهمزتان المتفقتان في الحركة، مثلا فتحة جاء أحدكم، هذا اتفاق في الفتحة، اتفقتا في الفتحة أو بالضمة أو بالكسرة. إذا اتفقتا بالفتحة يعني اتفاق بالفتح جاء أحدكم، فإن قالون يسقط الهمزة الأولى جاء أحدكم، همزة الأولى سقطت، وهنا يجوز المد وعدم والقصر، هذا سنذكره إن شاء الله تعالى لاحقا. الهمزة أو الهمزتان المتفقتان بالضم، السفهاء أولئك، همزتان متفقتان بالضمة، حركة الضمة، هنا يسهل الأولى، السفهاء أولئك. المتفقتان بالكسرة النساء، هنا أيضا تسهيل الأولى النساء إن. نعم، قال عند الإسقاط في المد القصر ثم التوسط، وعند التسهيل التوسط ثم القصر. يعني عند الإسقاط مثل جاء أحدكم يجوز المد جاء أحدكم، ويجوز القصر جاء أحدكم. نعم، مد عفوا المد هو التوسط سواء، ليس المد القصر، يعني المد بالقصر يجوز بالقصر، نمد بالقصر أو بالتوسط، هذا معنى الكلام، في خطأ هنا. طيب، وعند التسهيل مثل النساء نساء إن، أو السفهاء أولئك، هذا تسهيل، يجوز لنا التوسط ثم القصر، يجوز لنا التوسط، نعم يجوز لنا التوسط ثم القصر، يعني الأول توسط هكذا. أيوة، نعم، هذا ترتيب شيخ. أيوة نعم الترتيب. نعم، أو القصر مثل النساء، هذا التوسط 4 حركات، النساء إن، أو القصر النساء إن. نعم، بارك الله فيكم. كلمة بالسوء إن شاء الله سنفصلها بعد قليل. طيب، نعم. طيب, Asatidzah al-kiram, ini mungkin bab hamazat ini perlu fokus ya, perlu perhatian khusus karena pembagiannya banyak. Jadi bisa diperhatikan ya. Kemudian pembahasan berikutnya yaitu pembagian kedua, yaitu pertemuan dua hamzah dalam dua kata terpisah. Ya. Maka di sini terbagi menjadi 2. Ya. Pembagian pertama yang di situ dua hamzahnya itu sepakat harokatnya sama, ya, yaitu yang sama harokatnya. Ya, di situ terbagi menjadi bisa AA, II atau UU. Ya, al-muttafiqat fil harokah, yaitu sama dalam harokatnya. Kemudian yang pembagian kedua, harokatnya berbeda. Misalkan AI, AU, IA dan sebagainya. Maka di sini kita akan bahas dulu yang sama dalam hal harokat. Maka di sini disebutkan pertama yang AA, ya kita sebutnya AA gitu ya. AA, maka di sini contohnya jaa ahadakum, ya, di sini 2 hamzah. Maka di sini AA, ya, jadi patokannya AA gitu ya.
Maka di sini Imam Qalun baca dengan isqat atau menggugurkan hamzah pertama. Hamzah pertama dihilangkan. Jadi bacanya ja ahadakum. Ja ahadakum. Ya, dengan menggugurkan hamzah pertama. Itu kalau apa? Kalau AA. Kalau AA. Dan isqat di sini memiliki dua cara, dua wajah juga. Bisa dengan mat atau tawasud, bisa dengan qasr, ya. Bisa dengan tawasud atau dengan qasr. Contoh, ja ahadakum, atau juga bisa dengan qasr, ja ahadakum, seperti itu. Kemudian yang kedua yaitu pada uu, ya, uu qalun gitu ya, uu qalun. Nah, maka di sini contohnya aulia ulaik di surat Al-Ahqaf, ya, aulia ini ada salah ya di sini sebenarnya. Ada kesebutan as-sufaha ulaik tapi aulia ulaik. Nah, maka di sini uu di sini yaitu bagaimana Imam Qalun membaca, yaitu dengan tashil hamzah pertama. Hamzah pertamanya ditashilkan. Jadi aulia baru u gitu. Aulia ulaik, ya, dengan tashil hamzah pertama. Ya. Kemudian berikutnya itu tadi uu ya. Jadi kalau uu Qalun itu dengan tashil hamzah pertama. Kemudian yang berikutnya dengan ii, ya, ii Qalun di sini sama ya, sama seperti sebelumnya. Sama seperti uu, yaitu dengan tashil hamzah pertama. Contohnya an-nisa'i illa i, ya, ditashilkan hamzah pertamanya. Nah, jadi kesimpulannya kalau AA itu dengan isqat, kalau uu dan ii itu dengan tashil hamzah pertama. Ya, maka di sini ada keterangan di kotaknya di sini warna biru. Itu kalau misalkan isqat AA Qalun itu urutannya kita baca tashil kita baca qasr dulu baru tawasud. Contohnya ja ahadakum, ya, kemudian di situ tawasud ja ahadakum, ya. Adapun yang uu dan ii itu yaitu dengan tashil hamzah pertama, maka urutannya ya ketika menjamak gitu ya, kita baca tawasud dulu baru qasr. Ya, contohnya aulia ulaik, kemudian qasr aulia ulaik, seperti itu. Naam Syekh. يعني باختصار إذا جاء همزتان في كلمة وفي كلمتين إذا مفتوحتان نحذف الهمزة الأولى، وإذا مضمومتان أو مكسورتان نسهل الهمزة الأولى. خلاص، هذا فقط. مرة أخرى نكرر الكلام مرة أخرى باختصار مختصر. إذا جاء همزتان مفتوحتان فإننا نحذف الهمزة الأولى، جاء أحد. إذا جاء همزتان مكسورتان أو مضمومتان نسهل الهمزة الأولى، مثل السفهاء أولئك، أو المثال الثاني إذا نسهل الهمزة الأولى. المثال الثاني بارك الله فيكم النساء إن، هذا تسهيل. تمام، هذا باختصار. أعود لهم باللغة الإندونيسية يا أستاذ. Baik. Nah, di sini kesimpulannya aja ya, kesimpulannya. Jadi di sini eksekusinya pada hamzah pertama, ya, eksekusinya pada hamzah pertama di 3 pembagian ini. Kalau misalkan AA itu dengan isqat digugurkan hamzah pertamanya. Itu kalau UU dan II itu dengan tashil hamzah pertamanya. Dan itu kesimpulannya seperti itu. Naam Syekh, خلاص. نعم خلاص، هذا هو فقط. نعم. بالسوء إلا، هذا موضع واحد في سورة يوسف موجود. نبدل الهمزة الأولى واوا. بالسوء نبدل الهمزة الأولى واو، ونشدد إدغام الواو مع نبدل الهمزة الثانية واو ونشدد بالسوء. نبدل الهمزة
نعم نبدل الهمزة أيوة. الأولى. نعم هي همزتان، نبدل الأولى ونشدد، هذا يسمى الإدغام. بالسوي إلا، بالسوي، هذا إبدال مع الإدغام. ويجوز التسهيل بالسوء إلا. نعم وجهان في هذه الكلمة، كلمة بالسوء. نعم في سورة يوسف. نعم. Yusuf. Baik. Kemudian ini ada pengkhususan ya, khusus ya pada kata bisu i'illa di surat Yusuf ayat 53. Nah, ini di sini ada wajah tambahan, ada wajah tambahannya, yaitu berupa apa? Ibdal. Ya, ibdal. Jadi bisu ii ini kan masuk ii ya. Tadi yang kita sudah bahas ya, dua harokat yang sama ii. Ii tadi kan apa? Perlakuannya apa dengan hamzah, tasil hamzah pertama, dan di situ juga punya dua wajah, bisa tawasud dan bisa qasr ya. Kemudian wajah tambahannya di sini dengan ibdal ya, ibdal apa namanya? Bisu'i ya, bisu'i ya, i-nya itu hamzah pertama itu diibdal menjadi huruf mad yang sesuai dengan apa namanya? Huruf sebelumnya, atau di sini diibdal menjadi waw ya. Jadi bisu wiwi kan seperti itu, bisu wiwi kan ada dua waw ya. Kemudian setelah diibdal baru diidghamkan, karena apa? Di sini masuk idgham mutamathilain kabir, mutamathilain kabir ya. Kemudian diidghamkan bisu wiwi menjadi bisuwi, bisuwi. Nah seperti itu. Nah, itu prosesnya seperti itu. Jadi ini wajah tambahan yaitu dengan ibdal ya. Jadi wajah pertama tadi itu dengan tashil bisui illa, tasil hamzah pertama. Kemudian wajah berikutnya tambahannya itu dengan ibdal bisui illa gitu. Naam Syekh. Barakallahu fiik. Wal muqaddamu huwa bil ibdali wawan ma'al idgham. Hada al muqaddam, al wajh al muqaddam. Nah. Kemudian wajah muqaddam yang diutamakan ketika ada kita baca adalah yang dengan ibdal ya, bisuwi illa. Nah, طيب شيخ. طيب القسم الثاني من أقسام الهمزتين في كلمتين المختلفتان في الحركة. المختلفتان في الحركة، الأولى مفتوحة، الثانية مضمومة. الأولى مفتوحة، الثانية مكسورة. الأولى مكسورة، الثانية مفتوحة. الأولى مضمومة، الثانية مفتوحة. هذه الأربعة الأقسام يوجد العكس يركز فيها، مفتوحة مضمومة، ثم مفتوحة مكسورة. يعني الأول مفتوحة مفتوحة، ثم الثاني مكسورة مفتوحة، مضمومة مفتوحة، مفتوحة مفتوحة أيضا الثانية. هذه الأقسام الأربعة في الموضعين الأولين مفتوحتان، ثم في الموضعين الثالث والرابع الثانية مفتوحتان. طيب، والقسم الخامس مضمومة ومكسورة. طيب هذا سنبينه طبعا، هذا بارك الله فيكم مع القراءة سنفهمه أكثر، مع التطبيق إذا نقرأ القرآن سنفهم هذا أكثر. فقط الآن هذا دراسة للعقول حتى نفهم كيف هذه الأحكام. إذا كانت الأولى مفتوحة مضمومة والثانية مضمومة، مثال جاء أمة، هذا الأولى الثانية أو، تمام؟ أو الأولى هذا القسم الثاني مفتوحة والثانية مكسورة، إي، فهذين الموضعين تسهيل الهمزة الثانية، آهو
هي. تمام. طيب. جاءهم. في الموضع الثاني مفتوحة مكسورة. تفيء إلى شهداء إذ. نعم. الموضع الثالث مكسورة مفتوحة. مثال السماء أو السماء آية. إي مكسورة مفتوحة. نبدل الثانية يا. السماء يا. السماء يوم. القسم الرابع مضمومة مفتوحة. هذا نبدل الثانية واو. الثانية واو. تمام. نبدل الثانية واو. مثال السفهاء إلى النبي ولا أيوة. مثال النبي ولا جديد. لكن الإمام قالون يقرأ النبي بالهمزة. هذا سنوضحه بعدين إن شاء الله سيأتي الحديث على هذا. فهو يبدل الثانية واو. تمام. يبدل الثانية أيوة. النبي ولا هذا إن شاء الله سنبينه ذلك. القسم الخامس مضمومة مكسورة. إي. مثال يشاء إلى السوء إن. فإن الإمام قالون يسهل الثانية أو يبدلها. المثال يشاء إلى أو يبدلها إذا كانت مكسورة يا وإذا كانت مضمومة واو. مثال يشاء إلى أو يشاء إلى بالإبدال أو بالتسهيل. نعم. هذا كله بارك الله فيكم. إذا نطبق إن شاء الله تعالى نطبق هذا الآيات ونقرأ الآيات كله سيكون سهلا وواضحا. فلا تأخذوا همه كثيرا ولا تقلقوا لأن القراءات هي سهلة. فقط أنت ابدأ فيها وطبقها واقرأها وإن شاء الله تعالى ستجد هذا سهلا. يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. نعم. طيب. ممكن أزيد قليلا شيخ. يعني وجدت في بعض الكتاب يعني قراءات هناك قاعدة فتح الأولى سهل وفتح الثانية أبدل وغير ذلك سهل وكذلك أبدل. هكذا شيخ ممكن أسهل. نعم ممتاز. فتح الأولى. نعم. فتح الأولى سهل وفتح الثانية أبدل وغير ذلك سهل وكذلك أبدل. نعم. طيب. لم يكتبون هذا البيت أولا. طيب. إذن أشرح. نعم. طيب. إذن سأترجم. نعم. Kemudian Bismillah, mohon diperhatikan ya, ini agak sedikit fokus, insya Allah gampang ya. Jadi memang tadi kata Syekh, nanti semua akan gampang ketika sudah turun ke lapangan. Kita sudah praktek di talaki ya, sudah ketemu di tempatnya masing-masing. Ya kadang memang ketika cuma belajar usul seperti ini agak bingung gitu. Tapi insya Allah nanti ketika sudah ketemu prakteknya mudah insya Allah. Baik. Kemudian ini pembahasan pertemuan dua hamzah di dua kata terpisah. Kemudian kedua hamzahnya itu apa? Harokatnya berbeda. Nah itu pembahasan kita sekarang. Baik.
Maka di sini langsung aja ke kaidah tadi. Ya, jadi ini ada dua hamzah ya. Contohnya ja'au kan au ada dua hamzah. Ya, kita perhatikan hamzah pertama dan hamzah kedua. Ini semua ya 5 pembagian ini eksekusinya di hamzah kedua. 5 pembagian ini eksekusinya di hamzah kedua. Adapun yang tadi yang sepakat harokatnya itu eksekusinya di hamzah pertama. Tapi perhatikan. Maka di sini ketika antum dapatkan dua hamzah ja'au, maka di sini antum perhatikan apa namanya? Ketika hamzah pertamanya itu fathah, ya fathul ula sahil. Ketika hamzah pertamanya fathah, maka ditashilkan hamzah keduanya. Contoh ja'aummah, gitu kan? Itu kan hamzahnya yang pertama fathah. Ya fathul ula sahil. Kemudian pembagian yang ketiga dan keempat wa fathul tsaniyah abdil. Ya, ketika antum dapati hamzah kedua itu fathah, ya maka hamzah kedua tersebut diibdalkan. Ibdalkanlah gitu. Ustaz, gimana cara mengibdalkannya? Ibdal itu adalah apa? Ibdal itu mengganti hamzah ya menjadi huruf mad yang sesuai dengan harokat huruf sebelumnya. Itulah ibdal. Ya, mengganti apa? Mengganti hamzah kedua tadi menjadi huruf mad yang sesuai dengan harokat huruf sebelumnya. Kalau harokat hamzah pertama itu kasroh, maka antum ibdal. Kasroh pasangannya apa? Ya sukun. Oh, berarti diibdal menjadi ya. Contoh, as-sama iyau, kan gitu. As-sama iyau mimma. Contoh yang lain, as-sama iyayah gitu. Itu ya, itu ibdal namanya. Kemudian tadi wa fathul tsaniyah abdil, diibdal. Oke. Kemudian pembagian yang kelima, ketika antum tidak dapatkan di antara dua hamzah ini huruf harokat fathah, kalau nggak ada harokat fathah, entah itu di hamzah pertama maupun hamzah kedua, maka di situ dia punya dua wajah. Wa ghairu dzalika sahil wa kadzalika abdil. Wa ghairu dzalik, ketika antum nggak dapatkan fathah di situ, maka ada dua wajah, sahil wa kadzalika abdil. Ya, ditashilkan dan diibdalkan. Contoh, yasha'uila i, ya dengan tashil dulu, baru wajah kedua dengan ibdal. Yasha'uila wi, gitu ya. Jadi ditashil menjadi waw karena apa? Sebelumnya harokatnya apa? Dhammah. Baik, insyaallah dengan antum memahami kaidah yang Ana sebutkan tadi, insyaallah mudah ya. Jadi untuk pembagian yang kiri ini, yang kedua ini, tadi kaidahnya mungkin bisa ditulis masing-masing, silahkan ya. Fathul ula sahil wa fathul tsaniyah abdil wa ghairu dzalika sahil wa kadzalika abdil. Nah, itu kaidahnya. Gitu ya, insyaallah gampang. Baik. Nah, Syekh, خلاص. كلمة النبي وأولى هكذا تطبيقها. أولى النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. رواية قالون النبي وأولى. أولى يقرأ وأولى يبدل الهمزة الثانية واوا. نعم، هكذا تطبيقها. طيب، بارك الله فيكم. نستمر في طيب. نعم، الهمز المفرد. الهمز المفرد هي الهمزة وسط الكلمة، وكانت العرب تتخلص منها إما بالحذف أو بالإبدال أو بالنقل أو بالتسهيل أو إثباتها، ومذهب قالون فيها كالتالي. الهمز المفرد باختصار يعني كلمة فيها همزة واحدة. نحن قبل قليل درسنا الهمزتان في كلمة أنت، الهمزتان في كلمتين مثل جاء أمة. الآن الهمز المفرد يعني همزة واحدة في كلمة مثل ياجوج يأجوج مؤمنون. قرأ قالون. كيف قرأ قالون؟ باختصار قالون قرأ مثل حفص سواء، اتفقوا إلا في كلمات سنذكرها الآن.
إما يحذفها أو يبدلها أو ينقل التسهيل أو إضافة همز في الكلمة أو نقل. هذا سنذكره الآن بإذن الله تعالى. Nah, baik, bismillah. Kemudian bab berikutnya ini terkait hamzah mufrad. Ya, hamzah mufrad yang di situ hamzahnya cuma satu. Kalau tadi kan kita bicara ya di bab sebelumnya itu kan pertemuan dua hamzah kan. Nah, kemudian di sini bab ini membahas terkait satu hamzah aja. Ya, maka di sini hamzah mufrad ini adalah hamzah yang terletak di tengah kata, Dan memang kebiasaan orang Arab ketika Al-Qur'an turun dulu itu orang Arab tuh menghindar ya dari huruf hamzah ini, entah itu dengan dihapus, dihadzaf, atau diibdal, atau dinakal, atau ditashil, atau ditetapkan, atau ditambah gitu. Jadi antara 5 hal ini, entah itu dihapus, atau ditambah, atau diibdal, atau dinakal, atau ditashil. Inilah yang dinamakan hamzah mughayyar, gitu ya, mughayyar. Baik. Maka di sini intinya sebenarnya kolon ini bacanya sama dengan hafs, kecuali di beberapa kata. Dan ini masuk farsh ya sebenarnya ya, di beberapa kata. Maka di situ kolon berbeda bacaannya dengan hafs ya, entah itu dengan hadzaf, idhofah, tashil, ibdal, atau dengan nakal. Baik, nam Syekh. طيب ممكن أن تفتح الميك. نعم. طيب. نعم أيها الإخوة نستمر. أيوة. قرأ قالون بحذف الهمزة الأولى. الهمزة الأولى محذوفة. والمثال عفوا ليس موجود إلا همزة واحدة فقط. نعم قرأ بحذف الهمزة، هذا الهمز المفرد. الصابون في سورة البقرة. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابين بدون همزة. في سورة المائدة الصابئون قرأ الصابون. في سورة التوبة يضاهئون قرأ يضاهون. سورة الكهف دكاء قرأ دكا بدون همزة. شركاء قرأ شركا بدون همزة. حذف الهمزة. وفي الموضع الثاني أبدل الهمزة إبدال الهمزة بألف مد ياجوج من سات سأل سال. وإبدال الهمزة بالواو مؤصدة موصدة. وكذلك إبدال الهمزة بالياء رئيا قرأ ريا مع الإدغام مع التشديد. كذلك لأهب أبدل الهمزة يا ليهب أو أدغمها أبدل الهمزة بالياء أو عدمه، يعني يجوز له لأهب أو ليهب. نعم هذا الحذف والإبدال. وله أيضا الإضافة، إضافة همز في الكلمة. الكلمة ليس فيها همزة، هو يزيد يضيف. كفوا قرأ كفءا، هزوا قرأ هزءا، ميكال ميكائي، إذن يضيف همزة. زكريا زكريا، البريئة النبي ومشتقاته النبي النبيون النبيين. نعم إلى أقسام. طيب ثم تسهيل الهمزة. أرأيت قرأ بالتسهيل. ها أنتم قرأ بالتسهيل. أرأيت أرأيت. ها أنتم أنتم. وهذه الكلمة فيها أوجه ليس وقتها الآن، فقط افهم أنت أن هذه الكلمة ها أنتم سيكون فيها أوجه، منها تسهيل الهمزة، فإذا كان بعدها أولى فيها 5 أوجه، وإذا كان بعدها هؤلاء فيها 6 أوجه. ما معنى هذا؟ يعني هنا
قصر، هنا توسط، هنا تسهيل. مثلا ها أنتم هؤلاء، أو ها أنتم هذا الأوجه إن شاء الله سنفصلها في وقتها إذا أتينا نقرأ سورة آل عمران، سنوضح هذا بإذن الله تعالى. أهم شيء الآن نفهم أن الهمز المفرد، الهمزة في كلمة واحدة منفردة، فيها حذف، فيها إبدال، فيها إضافة، فيها تسهيل. الأخير نقل حركة الهمزة إلى الساكن قبلها، هذا إن شاء الله بعد قليل سنوضحه لكم. نعم، بارك الله فيكم. Baik. Baik, bismillah. Kemudian lanjutannya di sini. Jadi intinya dari kata Syekh. Jadi tenang aja ya, jangan khawatir ya. Kita sekarang lagi belajar usul. Adapun nanti akan lebih jelas ketika kita sudah sampai di tempatnya. Ya. Tapi di sini kita akan mengenal dulu ya usul qaulun terkait hamzah mufrad ya. Terkait hamzah mufrad ini hamzah yang satu ya. Satu hamzahnya. Maka di sini tadi yang dijelaskan ada hadzaf, ada idhofah, ya hadzaf di situ apa? Dengan menghapus, dihapus hamzahnya. Ya, yang harusnya as-sabiun menjadi as-sabun, hamzahnya hilang. Kemudian dakka jadi dakkan, ya. Syuraka menjadi syirkan, seperti itu, dihadzaf. Kemudian juga ada yang ditambahkan dengan menambahkan hamzah. Contohnya kufuan menjadi kufuan, dan seperti itu. Huzua menjadi huzua, mikal menjadi mikail. Tapi ditambahkan ada hamzah tambahan di situ. Tapi kemudian atau yang lain ibdal, ya tadi ibdal. Jadi kita cukup tahu dulu pengertian definisinya. Ibdal tadi apa? Mengganti hamzah ya menjadi huruf mad yang sesuai dengan harokat huruf sebelumnya. Misalkan Ya'juj, di situ ada hamzahnya aslinya. Tapi di situ diibdal. Diibdal menjadi apa? Huruf mat. Apa huruf matnya? Alif. Kenapa alif? Karena sesuai dengan harokat huruf sebelumnya, yaitu apa? Fathah, kan gitu. Ya'juj. Ya. Contoh lain misalkan sa'ala sa'ilun. Ya, sa'ala menjadi sala, kan gitu. Diibdal hamzahnya menjadi huruf mat yang sesuai dengan harokat huruf sebelumnya. Itu. Kemudian ada juga contoh yang misalkan pembagian berikutnya tashil, ya tashilul hamzah. Misalkan aro'aita menjadi aro'aita gitu. Dan ha'atum dan lain sebagainya nanti akan dibahas pada babnya dan pada waktunya. Nah, baik Syekh. Nah. طيب بارك الله فيكم. أيضا القسم الأخير في الهمز المفرد أو باقي أقسام. طيب كلمة عفوا نقل حركة الهمزة للساكن قبلها. مثال رد أن يصدقني. رد رد أن حركة الهمزة فتحة ننقلها إلى الذي قبلها وهو الدال. ردا ريداي. أين الهمزة؟ خلاص ذهبت. أخذنا حركتها إلى الحرف الذي قبلها. ريداي. طيب الكلمة الثانية عاد الأولى في سورة النجم. عند الابتداء لها 3 أوجه، يعني عند الابتداء بكلمة لولا. طبعا الابتداء خطأ. إذا ابتدأ طالب قارئ لولا هذا خطأ، لكن عند الابتداء من باب اختبار المعلومات للطالب، ففي هذه الكلمة الأولى فيها أوجه لقالون. الوجه الأول كحفص. الأولى. الوجه الثاني
الأولى. الوجه الثالث الأولى بدون همزة، هذا عند ابتداء بكلمة الأولى. كلمة الآن. الآن قالون يفتح الأولى، يفتح اللام دون همزة بعدها، يفتح اللام دون همزة بعدها. آلان. يفتح لا. آلان. أيوة. عند الابتداء لها ثلاثة أوجه. من الابتداء بكلمة الآن ثلاثة أوجه: إبدالها ألفا، وفيها وجهان: مدها 6 حركات وهو المقدم آلان، قصرها حركتين آلان، تسهيل آلان آلان آلان. نعم، تفضل يا أستاذ. طيب. Nah, kemudian pembahasan berikutnya yaitu nakal, ya, nakal. Ini juga istilah baru ya. Jadi hari ini kita dapat banyak istilah baru terkait hamzah ini. Tadi sudah kita dapati ada idghal, ada tashil, ada ibdal, ada hadzaf, kemudian ada tashil dan nakal. Itulah dinamakan hamzah mughayyar, ya. Maka nakal itu apa sih? Nakal itu apa? Yaitu apa? Mungkin bisa dicatat. Nakal itu memindahkan harokat hamzah qata'. Memindahkan harokat hamzah qata' ke huruf sukun sebelumnya. Oke. Kemudian hamzahnya, hamzah qata'-nya dihapus. Dah, itu 3 clue-nya itu. Contoh, di sini ada kata rida'ay yusaddiquni. Rida'an, kan rida'an. Nah, harokat hamzah qata'-nya itu kan an, yaitu dipindahkan ke huruf sukun sebelumnya menjadi ridan. Ridan, kemudian hamzah qata'-nya dihapus. Jadi bacanya ridan. Rida'ay yusaddiquni gitu. Itu yang pertama, ya. Jadi di dalam kolon ini nakal hanya ada di 3 tempat saja, yaitu pada rida'ay yusaddiquni, rida'ay yusaddiquni, kemudian adal lula, dan pada kata al-an, ya. Pada 3 kata ini. Kemudian kata kedua yaitu pada kata adanil ula, ya, adanil ula di surat An-Najm ayat 5. Maka di sini ada 3 wajah, ya, 3 cara baca. Bisa. Yang pertama seperti Hafs, adanil ula, ada nun iwatnya, adanil ula, ya. Kemudian afwan, ini ketika ibtida ya, afwan. Jadi kalau misalkan wasal adanil ula seperti itu. Adapun ketika kita waqaf pada ada, kemudian kita ibtida pada al ula, ini dia ada 3 wajah, 3 cara. Yang pertama seperti Hafs, al ula, ya. Kemudian cara yang kedua alula, ya, dengan nakal alula, dan yang ketiga dengan lula, seperti itu. Kemudian yang ketiga, di tempat yang ketiga yaitu pada kata al-an, ya, al-an. Al-an di sini ketika ibtida dari kata ini al-an, ini ada 3 wajah, ya, 3 wajah. Yang pertama alan, hakadha Syekh, wajhul awal indal ibtida bi fathil lam duna hamzah ba'daha. Alan, hakadha Syekh. Alan. Baik, mungkin taftah al-mic. Nah, mughlaq. Nah, نعم بفتح اللام دون همزة بعدها. أيوة. إذن كيف نقرأ شيخ؟ آلان هكذا. أيوة، آلان، ثم يجوز لنا آلان إبدالها 6 حركات. 6 حركات، نعم. وهو المقدم في الأداء، أو قصرها آلان أو تسهيلها آلان. Nah. Baik. Jadi ada 3 cara tadi ya. Alan, kemudian di situ
dengan dipanjangkan alan. Kemudian yang ketiga dengan tashil seperti Hafs. Al-an seperti itu. Nah, Syekh. Ayo. Dan ini akan kita dapati nanti di tempatnya akan kita jelaskan lebih rinci lagi insyaallah. Baik. طيب أيوة. بارك الله فيكم. نستمر. موجود الآن Ya, الكلمة الأخرى. ها أنتما ارجع إلى الصفحة قبل نعم. قليل. أيوة. طيب. أيوة هذا ها أنتم، وأيضا الموضوع الكلمة الثانية ها أنتم أولى. هذا أظن التحريرات شيخ. أيوة تحريرات. هذا إن شاء الله. نعم تحريرات. لا ليس وقته هنا. بارك الله فيكم. طيب. نعم. وإن شاء الله سنأتي في تفصيله في موضعه إن شاء الله بالتفصيل. إن شاء الله. نعم حتى لا نصعب الأصول على الطلاب. نعم. طيب نبدأ بياءات الإضافة. ياءات الإضافة هي ياء تدل على المتكلم. ياءات الإضافة لأن انتبهوا بارك الله فيكم، سيأتي معنا ياءات إضافة ثم ياءات زوائد. لابد أن نفهم ياءات الإضافة هي تأتي ياء المتكلم، مثلا ولد ولدي، أنا المتكلم، طالب طالبي، معلم معلمي. هذه هي ياء المتكلم. تأتي في الأسماء وتأتي في الأفعال وتأتي في الحروف. في الأسماء مثل مثلا طالبي معلمي ابني بنتي. في الأفعال مثل جاءني ضربني ضرب ضربني. طبعا قبلها نون الوقاية. طيب أو في الحروف مثل إن إني. نعم هذا في الحروف. فهذه الياء ياء الإضافة هي ياء المتكلم، واختلف العلماء فيها، اختلف القراء فيها، إما فتحة أو سكون. أيوة إما فتحة جاءني إني أعلم، أو سكون جاءني إني. نعم اختلفوا في هذا فتحة أو السكون. بارك الله فيكم. سنأتي بالتفصيل ماذا قرأ قالون في هذا. Nah, baik. Kemudian pada bab berikutnya kita akan bahas terkait yaul idhofah, ya, yaul idhofah atau ya mutakalim gitu ya. Yang mana ya idhofah ini dia tertulis di dalam rasm. Ya-nya nampak di situ, ada di dalam rasm. Itu ya idhofah atau di situ dinamakan ya mutakalim. Maka di sini ada 3 pembagian. Ya, kita lihat ketika ada ya idhofah atau ya mutakalim, setelahnya itu hamzah qata'. Kemudian pembagian kedua kalau misalkan setelahnya itu hamzah wasal. Dan pembagian yang ketiga kalau setelahnya itu apa? Huruf biasa, bukan hamzah qata' dan bukan hamzah wasal. Maka pembagian yang pertama yaitu kalau misalkan ya idhofah setelahnya itu hamzah qata'. Maka di sini terbagi menjadi 3. Ya. Itu kalau misalkan hamzah qata'-nya itu apa? Fathah. Kemudian yang kedua dhammah atau kasroh. Ya, contohnya ada ya idhofah bertemu hamzah maftuhah. Inni ya a'lam. Ya. Maka di ketiga pembagian. Maka di هذا أنا لم أشرحه. نعم عفوا شيخ معذرة. طيب. تعريف فقط. شرحته تعريف. أيوه. نعم. فقط وهو الياء الإضافة هي المتكلم. نعم لا تدخل. أيوه. هذا بعدين. هذا بعدين. نعم شيخ. بارك الله فيكم. اشرح التعريف. طيب. Jadi di sini ana ulangi ya sekali lagi ya. Ya idhofah ini adalah ya yang menunjukkan apa? Di situ mutakallim, pelaku, ana, saya, seperti itu ya. Maka di sini dijelaskan ternyata di Al-Qur'an ada 876 ya idhofah. Ya. Maka di sini khilaf yang ada di qaulun ini di sini
entah di situ difathahkan atau disukunkan. Ya. Ya, jadi kolun ini antara dua hal, antara difathahkan ya idhofah tersebut atau disukunkan. Nah, Syekh. نعم أنا قلت مثل ولد ولدي Nah, ابن ابني iya. في الأفعال جاء جاءني تزيد زيادة نون الوقاية. Iya. نعم في الأسماء إني عفوا في الحروف إني هذه ياء المتكلم. نعم. طيب نبدأ بالشرح بارك الله فيكم. طيب. ياء الإضافة إما أن يأتي بعدها همزة قطع أو يأتي بعدها همزة وصل أو يأتي بعدها أي حرف آخر. طيب ماذا قرأ قالون إذا بعدها همزة قطع، يعني جاء ياء إضافة إني مني، بعد ياء الإضافة يأتي همزة قطع إذا مفتوحة أو مضمومة أو مكسورة. ماذا صنع ماذا قرأ قالوا فتح الياء التي بعدها همزة قطع، إني أعلم، إني أمرت، مني إلا، كلها مفتوحة مضمومة مكسورة إلا الاستثناء. هناك مواضع استثناها الإمام قالون فلم يفتحها، يعني قرأ مثل حفص سواء، فاذكروني أذكركم، قرأ فاذكروني، لم يفتح. ساكن أوزعني أن أشكر، لم يفتح، قرأ مثل حفص سواء، ذروني أقتل، أو انظرني إلى، فأنظرني إلى، كلمات مستثناة. هذه الكلمات التي نراها أمامنا. نعم. وهناك في سورة فصلت موجود ولئن رجعت إلى ربي إن له الوجهان، ربي إن وربي إن، إما بالفتح أو الإسكان. نعم تفضل الآن أستاذ. Ayo, baik. Kemudian kita lanjutkan. Jadi ketika antum temukan ya idhofah, setelahnya itu apa? Hamzah qata', ya. Maka kita lihat di situ entah di situ fathah, dhammah atau kasrah. Maka ini usulnya qaulun adalah apa? Adalah dengan memfathahkan ya tersebut. Ya. Apabila setelahnya itu hamzah qata', entah itu fathah, kasrah atau dhammah. Ya. Kemudian dikecualikan, kecuali pada beberapa kata, beberapa tempat yang ada di tabel yang disebutkan di sini. Jadi semua yang ada di tabel ini adalah pengecualiannya dari kaidah tadi, yaitu apa? Qaulun memfathahkan, kecuali pada tabel ini adalah itu semuanya disukunkan. Jadi sama seperti Hafs, fadhkuruni adzkurkum auzi'ni an ashkura, ya fanzurni ilai, seperti itu ya. Kemudian bi'ahdi ufi, ya, jadi sama seperti Hafs. Baik. Kemudian di sini ada khusus, di sini disebutkan yaitu di surat Fussilat ayat 50, wala irji'tu ila rabbi innali, maka di sini dia punya dua wajah, dua cara baca. Bisa dengan fathah, bisa dengan sukun, ya. Rabbiya inni atau rabbi inni. Nah. Baik. طيب بارك الله فيكم. إذا جاء بعد الياء للإضافة ياء المتكلم جاء بعدها همزة وصل مثل عهدي الظالمين، عهدي الظا، فإن قالون يفتح الياء عهدي الظالمين. إذا جاء بعد ياء الإضافة ياء المتكلم جاء بعدها فعل، تمام، مثل نفسي اذهب، هذا فعل، في ذكري اذهبا، من بعدي عفوا قال أسكن الياء
إلا ما استثني. يعني الإمام قالون إذا جاء بعد ياء الإضافة أو ياء المتكلم همزة وصل في الفعل، تمام، فإنه يقرأ دائما بإسكان الياء، بإسكان عفوا أي بإسكان الياء، نعم، ياء المتكلم ياء الإضافة، إلا في ما استثني. هناك أفعال استثنيت خالف فيها حفص قالون، أو قالون خالف حفص. لنفسي يذهب، في ذكري يذهب، من بعد يسمه، إن قومي يتخذوا. نعم، هذه الأفعال فإن الإمام قالون فتح فيها الياء، فتح فيها الياء، وهي مستثناة، وهي مستثناة، وإلا فهو في هذا يوافق الإمام حفص. طيب، أسكن الياء في إني اصطفيتك، هارون أخي اشدد، يا ليتني اتخذت، يا ليتني اتخذت، يقرب للطغاة. أسكن الإمام قالون الياء في هذه الكلمات. بارك الله فيكم. أخيرا بعدها حرف عادي إن شاء الله بعد قليل. Baik. Oke, berikutnya lanjut ya. Di sini kalau ada ya idhofah setelahnya antum temukan di situ hamzah wasal ya. Maka di sini ada dua ya, hamzah wasal tersebut masuk dalam lam ta'rif atau di situ masuk ke dalam fi'il ya. Maka di sini contohnya ketika setelahnya itu lam ta'rif, maka Imam Qalun dengan memfathahkannya dengan fathah ahdiyal zalimin. Ya, kemudian bagian yang kedua di sini ketika misalkan setelahnya ketemu fi'il ya, fi'il, maka Imam Qalun di sini selalu mensukunkan ya tersebut. Ya, ketika ketemu fi'il, ya tersebut disukunkan kecuali ada pengecualiannya ya, dikecualikan apa yang telah tertulis di dalam tabel di sini. Yaitu di situ misalkan pengecualiannya difathahkan di situ ya-nya, linafsi yadhhab fi dzikri yadhhaba, seperti itu. Atau di situ yang bawah inni istafaituka haruna akhish dudni, haruna akhish dud, seperti itu. Nah, Syekh. أيها الإخوة، هذه يعني وردت في 800 موضع في القرآن الكريم، كثير. فكلما نطبق هذا بالرواية، نقرأ الرواية إن شاء الله سنفهمه، لأن المواضع كثيرة في القرآن، ستفهم هذا كله إن شاء الله تعالى في العرض على الشيخ لهذا الأمر. طيب، بارك الله فيكم، نستمر. نعم. جاءت ياء الإضافة وبعدها حرف غير همزة، لا يوجد همزة، حرف عادي، حرف مثلا لام، حرف دال، ياء إضافة بعدها حرف آخر غير الهمزة. فإن الإمام قالون يسكن الياء في هذا إلا في مواضع مستثنى، فالموضع الأول بيتي للطائفين، فإنه يفتحه بيتي للطائفين. الآية: وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين. الموضع الثاني وجهي نعم. طيب، الموضع الثاني وجهي لله. الموضع الثالث ولي دين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. هذا الموضع والذي قبله والذي قبله والذي قبله، هذه المواضع
1 2 3 4 5 6 مواضع قرأها مثل حفص. تمام، قرأها مثل حفص سواء. طيب، الموضع وما لي لا أعبد ومماتي لله، موجود كلمة محياي أسكن الياء، محياي أسكن الياء، محياي مد هذه الكلمة 6 حركات. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي 6 حركات بالمد اللازم. لماذا؟ لأنه أسكن الياء الأخيرة. نعم. Baik. Nah, kemudian pembahasan berikutnya, ini pembagian ketiga, yaitu kalau misalkan setelah ya idhofah tersebut itu adalah huruf selain hamzah. Huruf selain hamzah, entah itu hamzah qata' maupun hamzah wasal. Maka di sini kaidahnya, usulnya qaulun adalah dengan selalu mensukunkan ya-nya. Ya-nya disukunkan. Contohnya wali fiha ma'i sabra gitu. Kecuali di beberapa tempat, beberapa kata yang ada di tabel ini. Ini adalah pengecualian. Maka di sini contohnya yang dikecualikan, yang dikecualikan misalkan di situ ya-nya difathahkan, ya. Baiti lil taifin, wajhi lillah, dan sebagainya. Ya, bisa dilihat di sini. Kemudian pada kata mahyaya, ya, mahyaya, maka di sini qaulun baca dengan apa? Dengan mensukunkan ya-nya dan dipanjangkan 6 harokat. Mahyai wa mamati gitu. Nah, Syekh. نعم، بارك الله فيكم. وبهذا انتهى الوقت، وإن شاء الله تعالى نستمر في الدرس القادم ياءات الزوائد، وبعد ذلك نبدأ مباشرة بالقراءة لرواية قالون. وإن شاء الله تعالى أبشركم بأن هذه الأصول كلها ستفهمونها عند التطبيق لهذه الرواية. والقراءات هي سهلة وهي جميلة ولها طعم آخر إذا تقرأ بها، وخاصة بالإفراد. إذا قرأنا بالإفراد فإننا نشعر بلذة بالعيش مع كتاب الله عز وجل. وهذا ونسأل الله عز وجل أن يجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهله وخاصته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وتفضل أستاذ قبل أن نختم ترجم لهم الكلام الأخير. Baik, nah. Ya ikhwatul kiram, tadi yang dikatakan Syekh, jadi pertama jangan khawatir ya, karena pertama nanti kita akan lebih paham ketika sudah sampai di tempatnya, sampai di praktek di tempatnya. Jadi nanti kita akan talaki 30 juz. Ya, kemudian yang berikutnya jangan khawatir karena apa yang telah kita pelajari tadi, ya idhofah, kemudian hamzah, tasil, dan sebagainya, itu sudah tertulis di dalam mushaf. Ya, sudah tertulis di dalam mushaf yang ana share di grup. Jadi nanti di situ udah gampang sebenarnya. Misalkan ada yang tanya, kemudian gimana cara tahu tadi apa yang dikecualikan itu gimana? Itu udah tertulis di dalam mushaf, ya, harokatnya gitu. Jadi tinggal kita baca aja, insya Allah mudah. Ya, jadi seperti itu ya. Nah, Syekh, خلاص نكتفي بهذا. نسأل الله عز وجل أن يوفقنا لما يحب ويرضى. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. شكرا يا عفوا جزاك الله خير Syekh. Baik, ikhwatul kiram, asatidzah, naktafi insyaallah. Insyaallah kita lanjutkan besok ya. Semoga Allah selalu jaga himmah kita, istiqomah kita insyaallah. Dan ya anak ingatkan, kalau misalkan nanti suatu saat atau di majelis ke depan ada yang uzur, silahkan langsung dituliskan aja di grup gitu ya, biar saling masing-masing tahu keadaannya gitu, apakah sakit atau safar dan sebagainya. Mungkin seperti itu. Naktafi insyaallah. Dari ana mohon maaf kurang lebihnya ya. Nah, tutup di sini ya. Jazakallah khair, tadi sudah ditutup oleh Syekh. Baik. Subhanakallah bihamdik nasyhadu an la ilaha illa anta